Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi 30 blan 12. Ta pơđŏk hăng ta pơmĭn hrŏm hră hiăp Adai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 2 mơ̆ng glông 36 truh pơ 40. Lơm anŭn, hmâo Anna sa čô bơnai ba hiăp Adai, ană Phanuel, mơ̆ng kơnung Aser. Ñu lu thŭn biă mă laih, mơ̆ng ñu jing dra, ñu hơdip laih 70 tŏm rơkơi ñu, hăng ñu jing bơnai plao truh pơ ră anai, ñu hmâo 84 thŭn laih. Ñu ƀu lui sang hơduah ôh, dŏ ư̆ hăng iâu laĭ, ngă na Khua Yang Adai hrŏm klăm. Truh djơ̆ mông anŭn, ñu bơni kơ Khua Yang Adai hăng pơhiăp pơtơnăn kơ Yêsu, kơ abih bang ƀing pô dŏ čang tơguan bruă pơtlaih Yêrusalem. Lơm giŏng abih laih tui tơlơi phiăn Khua Adai, gơñu glaĭ pơ Galilê, truh pơ Nazaret plơi gơñu. Bơ gah čơđai, ñu prŏng tui jing kơtang, kơnao bŏ plai, hăng bưng ai Khua Yang Adai dŏ pơ ñu. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai hrơi anai ngă gŏm brơi kơ ta mơ̆n, sa čô yă Anna ñu pô tơpă ƀơi anăp Khua Yang Adai, ñu ngă gŏm mơ̆n kơ Yêsu Khua. Yă Anna ñu tơguan Khua Yang Adai pơtlaih. Anŭn yơh Khua Yang Adai brơi kơ ñu hrơi anai ƀuh laih Yêsu Khua mơmuai. Hăng ñu bơni pơư pơang Khua Yang Adai. Hăng ñu pơpŭ tơlơi anŭn kơ ană Israel. Tơwơ̆t rơkâo Yêsu Khua pô pơtlaih lŏn tơnah. Jing yôm, jing prŏng, biă mă brơi kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Jing yôm prŏng, jing bưng prŏng brơi kơ ta. Kơ ta čơkă Yêsu Khua. Ƀing pô tơpă tơguan Yêsu Khua. Khua Yang Adai brơi kơ ñu ƀuh laih ñu pô. Hăng ƀuh laih Yêsu mơmuai anŭn. Wơ̆t rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta tui gưt kơjăp Yêsu Khua. Rĭm hrơi ta thâo iâu laĭ, đŏk hră hiăp Adai, ta pơmĭn, ta mơ̆ Yêsu Khua jing pô pơtlaih. Brơi kơ ta bưng yôm, bưng prŏng amăng tơlơi hơdip ta.